ngagabi pangondian ni na Persea, si pangajari na Persea, si panugumi na Persea, asa magboto at kahasitongan, asa sahat rodi ujung na manangan tulmay diha Persea na biaka pangujunat di Pertiyon, jala tetong di bagasan debata. Tatangihan maliturgi na palimahon. Jala pariluku matu amai asa dilehor tuha musada pengondian na asing asa ima dumani hamu saliling lain. Alai anggo pengondiani ima pagdi porobania. Disuruh nyamai marito buah agar orang jala penonton ido wamu nasa hatawan ni tuhan. Yohanes 10 ayat 20. Anggo duro ibadah ajaran nado portigion taringot tudosa doro taringot tuhatigoran doro taringot tuum. Yohanes 10 ayat 10. Allah jumro to dia sitongan narido di odeng Tugironido hamu tubagasan nasa asitongan Alai dan adong sihatanonna sian setirianna Nabi nige ido atronna bari tahononna do tuhamu nanaing masa dode. Romawi ayat 10. Laos terbido maka tidak kau diterbita bahwa nabtuhila anak di debata. 1 Korintus 2 ayat 10. Hombartu asini rohani debata nalilehon nai tuau upauli ojahani songo binai ni padebagas nabisu na asin domuse padong joko bagasi alai ganut nama matahon manang beha pangulahon na di sini. Alai laman upakdo di basa-basahon jala di padarilahon odiki tugalo. Efesus 1 ayat 10. Di bagasan ibana dahot hamu upo dihata hasitongani ima barita nauli na taringot tuhaluan muna. Jala di bagasan ibana gabi Persea hamu laos misaha perdo tuhamu toti parbadia na pinar bagay. Efesus 1 ayat 10 itu. Ang giat dilehon debatan ni Tuhata Yesus Kristus amaniha sa napoli tuhamu to dihabistara dohot pangagkapon manada ibana. 1 Yohanes 2 ayat 1. Ali akanaha umpai surat Tuhanmu asa unang merdosa munutung adong merdosa adong do pangodiota tuhamai ima Yesus Kristus partigori. Amin.